بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. وصلى الله تعالى وسلم على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, диналъул яцал, хӀурматияб ЧӀикӀабросдал жамагӀат. ТӀоцебесеб иргаялда кӀудияб баркала ракӀ-ракӀалъ абизе бокьун буго нужее. Щайгурелъул цо тӀубараб районалъулги, нужер росдалги конкурсалда гӀахьаллъулел чагӀи рорцараб мехалъ, нужер кӀиго нухалъ цӀикӀкӀана. Аллагьас диналдехун рокьи бугелъун тайги, нилъеда щакаб жо гуро, нилъее балъгояб жоги гуро, лъил баракат нилъее щун бугеб. Аллагьас цинги нилъерги, нилъер диналъул вацазулги, яцазулги ракӀалда жаниб бакараб цӀва гӀадин кидаго кӀочонареб цӀар СагӀид Афанди къуддиса сирругьу, гьесул баракат гьаб росдада букӀин нилъер щаклъи гьечӀо, гьелъул баракаталъ буго аб цӀикӀкӀарабги. Аллагьас гьеб баракат нилъедасан цинги тӀаса босугеги. КӀиабизе абизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъее бокьула нилъ рокьулел чагӀи. Нилъее лъикӀаб бицунел чагӀи, нилъее цо кумек гьабулел чагӀи. Хал гьабе, щивав аварагасе кьураб цо-цо дугӀа бугила. Бокьараб мехалъ гьес гьеб дугӀа гьабунани, нахъ бахъичӀого Аллагьас гьеб сагӀат гьеб дугӀаялъе жаваб гьабулеб. Щивав аварагас гьеб дугӀа гьабурабги бугила. Жиндирго гӀумруялда жаниб къварилъи, захӀмалъи ккараб мехалъ, щивав аварагас гьабурабги бугила. ЦохӀо ХӀабибуллагь, Халилуллагь МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама нилъер авараг хутӀун. Диналъул вацал, диналъул яцал, рачӀа пикру гьабизе, лъида абизе кӀолеб нилъер аварагасул гӀумру букӀана бигьаяб. Гьесда захӀмалъи бихьичӀин, къварилъи бихьичӀин абизе кӀоларо гури нилъеда. Щай, нужеца хӀисаб гьабе, гӀакъуба-гӀазаба кьолел жиндир асхӀабзаби рихьидал, 3000 чи, цинги 100000 чиясданде вагъулего вихьидал, цинги жиндир гӀагарлъи, асхӀабзаби ракъун, цинги къечон холел рихьидал, живго, цинги гӀабдалзабиги гӀисин лъимал тӀаде тӀамун ганчӀица къотӀун росулъа къватӀив гъолелъул, нилъее аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ракӀалда щвечӀодай, диналъул вацал, диналъул яцал, гьеб дугӀа гьабизе? Гьесие бокьичӀогодай букӀараб, я БетӀергьан Аллагь, гьаб тӀаса босейин абун гьеб дугӀа гьабизе. Амма гьебнибги гьабичӀо аварагас гьеб. Щай? Щайгурелъул гьелдасаги захӀматаб къо цебе букӀиналъ, бищунго къваригӀараб, бищунго хӀажалъи цӀикӀкӀараб заман, къиямасеб къоялъ киналго уммат тӀаде бахъизабидал, диеги, нужееги, гьанив вачӀаравги, вачӀинчӀевги, щивав чиясе МухӀаммадил умматалъул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьеб къоялъ кумек букӀине, гьеб къоялъ шафагӀат гьабизе виччайин абун Аллагьасда гьаризе тараб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьеб дугӀа. Аллагьас нилъ, диналъул вацал, яцал, цинги аварагасул баракат, шафагӀат щолелдасан гьареги. РахӀману РахӀимасул нигӀматазда данде ритӀун шукру гьабизе лъалел агънияал цӀикӀкӀайги, исламияб тарбият лъималазе гьабулел лъикӀал улбузул баркат киназего гӀамлъайги, ракӀазе хӀаят щвайги, чурхдул нуралъ гвангъайги, Таввабу РахӀим гурхӀун, рахӀму-цӀоб гӀатӀилъайги. Диналъул вацал, диналъул яцал, кидаго Аллагьас лъикӀаб мажлисазда тайги, лъикӀаб бакӀалда данделъизе хъван батайги, цинги Аллагь разилъаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.